Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта тӕрхондоны медицинон экспертизӕйы республикон бюро. Федта бюройы куыст ӕмӕ базыдта, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц, уый. Кусӕг балцы республикӕйы разамонӕгимӕ уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Республикӕйы разамынд бабар кодта тӕрхондоны медицинӕйы кафедрӕ сӕндидзын. Раздӕр уыд бюройы бындурыл. 2012 азы райдианӕй сӕхгӕдтой, санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цыдысты, уый тыххӕй. Дзырдтой мызд фидыны хъуыддагыл дӕр. Медицинон уагдон коллективӕй дары 700 000 сомы. Фарстайыл бакусын Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг кусджытӕн. Медицинон уагдоны ма сног кӕндзысты материалон-техникон бындур, балхӕндзысты хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ.